أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Bakari, Marina, a be ɲaadi, kotanate? Ramu ko a be kontaaniriŋ, a be seewooriŋ. Ndeysaan. Wo le ye a tinna, ite Bakari, n faa fanaŋ ɲanta ka moolu understand. Ɲiŋ moolu naata, i nakita, i taata. I ye Ramu je, a ye ɲiŋ maaɲaa le ke UDP. Naa m bi taa buloo kosi la Pa Ousainou Tongo kooma. Yalla moo ko meyi, Yalla moo ko meyi, billahi, Yalla moo ko meyi be kuma la. Nte ka ɲiŋ loo le, ŋa m buloo loo n daa to, ŋa n faa niŋ ɲiŋ meerindiŋolu niŋ ɲiŋ maaɲaa jiibee. Ŋa kaaba Ala la. Ŋa Mansa Tallaa tentu, ŋa a jayi. I be jele la. Ramu ye ɲiŋ bulu kosi siifaa le ke. M bi jee doroŋ, biriŋ Barrow niŋ UDP talaata doroŋ, Ramu ye a bee ke NPP koteke. I bi jee Ramu ye koleyaa soto NPP. Kew, a naata, a niŋ Bori Baa naata. UDP diŋolu ye motoolu fandi, ye delegatoolu bondi, ye i la kodoolu bondi, ye bitikoolu yele Ramu ye. Bii wo Ramu saabali leŋ koteke, a fele NPP ye motoo dii a la. A ko a ka moolu le hadaaɲi. Silaŋ ŋa a miira UDP, ali be karaŋ na le de, niŋ ali maŋ karaŋ ɲiŋ to. Wallahi UDP ali te karaŋ na koteke, niŋ ali maŋ karaŋ ɲiŋ to. Hee, wo le ye a tinna n faa Ousainou, layi niŋ ɲinnu naata koteke, ŋa ɲinnu jiyaa, ali ye ɲinnu jiyaa. Ali ye ɲinnu tambindi moolu la. UDP diŋolu fanaŋ be pareeriŋ wo la le, inshallah, niŋ Ala sonta. Haa, ntolu bee be ali futuuta le fo tiloo boyita. Haa, m bee be ali futuuta le fo tiloo boyita. Bari ɲinnu maŋ baraka moolu ti de. Haa, ɲinnu maŋ baraka moolu ti. Ali moolu hati. Ali moolu hati. Ali ye bataalaalu hati. Ali ye bataalaalu jiibee. M bataata. Patii diŋolu bataata. Haa, i maŋ ɲiŋ doo fanaŋ je. Mennu maŋ bataa, a ka i naa motoo dii wolu la. Muŋ na Ala te ntolu niŋ ɲinnu tute. Aniŋ Ala te ntolu niŋ ɲinnu tute. Ali ŋa Ramu fele n ɲaa la, bari Ala la semboo warata. Mansa Baa, Mansa Kallankewoo, n te a danka la. Haa, m maŋ taa a danka la. Bari Ala le kiitii tee la mansoo ti miŋ ka kiitiyo teyi. Niŋ a tara Ramu ye motoolu niŋ kuwolu soto, a ye i deyi a kaŋ, a ye a la haajoo topatoo. Hadaaɲiroo. Ramu, wo maŋ beteyaa, kana hadaaɲiroo ke. Hadaaɲiroo maŋ beteyaa. Hadaaɲiroo ye n dewuyeŋ ne de. Hadaaɲiroo ye n dewuyeŋ ne. Sako niŋ Ramu, niŋ i keta dindiŋo le faŋo ti. Hani dindiŋo doolu bi jee mennu kuŋo faata, wolu buka hadaaɲiroo ke. Bari keebaa kuŋ faa baloo, a ko ate be hadaaɲiroo la. I ka jamaa le hadaaɲi. Ite te moo so la noo feŋ na, ite te kuu ke noo la moo ye, fo niŋ moolu ye a ke i ye. Human depender. Niŋ i ye sadaa ɲini ɲiŋ Gambia bee kono, i maŋ human depender, i maŋ sadaa soto, i be a dii la miŋ na, taa dii Ramu Saabali la. I taa dii ɲiŋ Saabali Kunda family moolu la. I la sadaa be jaabi la le. Billahi m maŋ tara feeyaa, nte le ŋa a fo ali ye. Die hard lem. UDP. Mana moo si tara kaasi ɲiŋ. A ye feteŋ Yaya Jammeh bankoo to. Wooy, n faamaa le, n faamaa ye n fintindi koridaa kono. A ye meŋ ke ɲiŋ action to fo ye ɲiŋ motoo fanaŋ dii a la, ali ye wo loŋ. N taata Banjul, nte maŋ taa faŋ, astafurlahi. I taata Banjul, i ko i taata Yankuba la court la, a ye feteŋ duuma. Wo fanaŋ kodindiŋolu mennu be jii la a kaŋ. Wo le ye a tinna nte ye a kuwo keta fo a banta, nte maŋ diyaamu maare. M maŋ diyaamu. Bakari, nte maŋ diyaamu. Because ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ mu musu bandiyo le ti. Allahu akbar. Bii fanaŋ m be story moyi kaŋ. Story moyi kaŋ, Yarafa wo kotoo meŋ moolu jigita a la. I be a fo la ko kaari maŋ ke teŋ, kaari maŋ ke teŋ, wo polisoo, Yarafa ko wo le ye ɲiŋ kuwo bee dedaa. N ko biriŋ wo fanaŋ moyi nte jaakalita le. Aa, lii moom, lii doy na waar. N ko ay kii toj na kaas, ñii moom. Nii rek, nii rek. Xawma ñii fan lañ toj, ñii tojuñ fenn, ñii kañ. Oh, Allahu akbar.